Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ar Rohingya musolman beggúnore dilor sáñti dua, añí Muhammad Sharif, Voice of America, Burmese Hok. Myanmar hókumote kucíc gorér Rohingya musolmanor uore genocide no buli hoi basibolla International Court of Justice, ICJ r modde dui lombor baror Bormar hókumotor sáñte torfóttun statement ekkán cómbare golai diyé híyan zana giyé. Ar ziyán statement cómbare tuli diyé Bormar torfóttun, ar decóttu maincé beci cóiyanor uore sai no faribólla tarár torfóttun héndilla gorí nela no za buli hoi Bormar torfóttun hoiyé. Bormar sáñte torfóttun ziyán statement cómbare dinor modde tuli diyé, yíanor babute zanai hoitó sailé, ettur kessú hoiyé de héndilla nelai dindilla no tákileyó, American Crisis Global Justice Center torfóttun Bormaye dui lombor baror statement ziyán tuli diyé golai yíanor babute welcome goijjé. Yíanor fúañti fúañti statement ziyán hoiyé yíanor babute Global Justice Center torfóttun ói Bormaye dase dui lombor baror statement ekkán ICJ r modde tuli diyé buli hoi hoiyé. Rohingya musolmanor uore ICJ, International Court of Justice or faisla mutabek héndilla Bormar sáñte torfóttun foila baror May macor modde yó statement ekkán gola dil. Yar bade 6 macor dormiyanor maze dui lombor barot statement ekkán gola diyé buli hoi Voice of America Burmese hóboror torfóttun hoi. Gambia decor torfóttun ziyán thain goijjé, ziyán hoiyé, ICJ r duni sáñte torfóttun híyanor uore fúniyona sai goríba January macor bútore Bormar sáñte torfóttun híyanor uore thaim dibar fúnonor modde yíanor uore mani zaibolla ar hás gorí beci zoruri hísafe sairgán sómrecaloi adalot court or torfóttun hókum goijjé híyan zana. Rohingya musolmanor uore genocide, koum birodhi karwai, zulum no óibolla Bormar sáñte torfóttun hás gorí hínoré basai loibolla. Ar ziín niki military ókkol hátiyar dóijje de daik ókkolor torfóttun endilla ziín niki endilla lorasora maramari ókkolor de hínoré rukibolla, endilla sobut pottro ziín asé hínoré borbad no goríbolla, ar hínoré soli rakíbolla adalotor modde yíanor babute thaim sai sai goríba, thaim ibar babute Bormar sáñte torfóttun foila barot ebbar, mane 4 macot ebbar, yar bade 6 mac bade ebbar endilla lagatar modde statement gola dibolla hókum goijjé de híyan zana. Bormar sáñte torfóttun honó halotot ar endilla genocide, koum birodhi karwai, zulum ókkol no óibolla buli dase inor uore furafuri mani zaibolla. Ar ziín niki Bormar bútore military ókkol dase endilla domki ókkol di endilla bout kisumor uore dase endilla hélaf ókkol gorí de inoré rukibolla yó hoi. Ei fúnonor maze ibar modde ICJ r torfóttun abbar yíanor uore beci zoruri hísafe faisla gorá zaibor asé, ziyán niki Global Justice Center or dai zase ukra zibani ubuti arwa Nyongrarimu Grant Chauvin or torfóttun Bormar sáñte torfóttun dui lombor bar ziyán statement tuli diyé híyanor uore welcome goríleyó, reki Rohingya dase hás gorí ehónor thaimor modde beci mukabela gorá forer. Global Justice Center or zimmadar Nyongrarimu ziba niki Grant Chauvin e Bormaye ziyán ICJ r modde statement golai yíanor babute cúkuriya goríleyó, lekin Rohingya ókkolottún beci mukabela gorá forer. Rohingya musolmanor uore genocide óiye de hínar halotor uore beca beci hoitó sailé koum forok gorí karwai gorér, endilla ziín niki zulum ókkol goijjé hítarar uore dase hás gorí ehón honó hosúri sára honó tarare action no loi, tarare ehón eri diyé de endilla kúlasa dahá zar. Ar Bormar sáñte torfóttun honókkan mamela hól goijjé de héndilla nái buli hoi híbar torfóttun weeping gorí hoiyé. Aijjó kúlasa gorí tará berar, ziíne niki zulum goijjé hítarar uore honókkan aijjó action no lo. Endilla November ibar modde 2020 modde Bormar modde election óiye de híbar modde Rohingya ókkolor MP honó ekzonor modde bútor modde hissá loito ezazot no de de híyanor uore. Rohingya ókkolor nizor monca manile bút di no fare de híyanolla buli Bormar hókumotor torfóttun koum forok gorí dase sira gorí, forok gorí tarare zulum ókkol gorédde buli hoi hotá yíano hoiyé. Ehónor thaimor modde aró hoitó sailé adalot loi hókum gorí hoitó sailé dui torof gorí goríbolla endilla Rohingya koumor uore koum forok gorí lagatar modde zulum ókkol gorér ar endilla maradar ókkol gorédde hínoré kanun mutabek kanun hín beggúnoré bodolibolla. Ar Bormar hókumotor military ókkol uore dase ziín niki dhoóñr dhoóñr ókkol asé, hítararé lari félaibolla yián bicí zoruri buli hoi híbar torfóttun hotá yiáno pec goijjé. Bormar hókumotor sáite ziín niki gríkari ókkol asé, hítararé peca goríbolla yiáno bicí zoruri híbar torfóttun hoi. Endilla aró hoitó saádde hoindilla Bormar hókumotor sáitor torfóttun Rohingya hoóde lofzó híbaré Bormaye kobul no há. Lekin zendilla óibo ki yiánor uore dui lombor uore hás gorí Arkan zián niki Rakhine State-or mamlar uore hás gorí diyan dibolla, e mamla inor uore dase sai zaibolla, ar endilla acá thañdde, acá dec ókkol, doinor sáitor endilla dec ókkolor dhaidde, ASEAN edde UN loi uore tekkar uggúa mocuwarar modde, faisalar modde yiánor uore razi robbot ói biccác di hotá hoiyé de asé. Hás gorí Arkanor mamlaré diyan di zaibo buli hoi hoiyé. Ehónor thaimor modde héndilla Britishor zibá niki Rohingyar dase activist lok torfóttun Rohingyar uore zulum ókkol, insaniyotor hélafor bara zulum ókkol ódde hínoré basai loibolla ar héndilla ICJ, International Court of Justice-or faisala mutafek hás gorí mani zaibolla hotá híyanor uore yó hoiyé. Ehón duniyar ziyán niki adalotor ofis asé, híyanor torfóttun ammíng zin dibo hín dase Bormar torfóttun furafuri mani zaibolla, international torfóttun beca beci sip dibolla goto haliya elan gorí hoiyé Brokor torfóttun, zibá niki Rohingyar activist. Alhamdulillah, becók cúkuriya Rohingya musolmanolla buli global leader óite, ar Rohingyar activist óite, Rohingya musolmanor dhaidor torfóttun beca beci abas tulona beci zoruri. Ehónor thaimor modde Bormayo abbar duibaror moto thaimor modde ICJ modde statement ekkán tuli diyana, híyanor bútore hondilla kisímor Bormaye hotá ókkol hoiyé yián de saijjó, beci maincé sai no fare, zani no fare ki ki hotá ókkol hoiyé yián. Mogor Bormare dase beca beci pressure dibolla añárar torfóttun beci abas tulona beci zoruri. Añárar dhaidor ókkol, murubbi ókkol dece bidece asé de hítarar torfóttun. Ehónor thaimor modde añárar Rohingya musolman hondilla zulumor halotot asé, onora dekór, decór bútore din bodin manúic ókkol mari féler, kemfor bútore din bodin tarar uore dase endilla ocánti perecani ókkol aiyér, muúntu borosa cítkal tuán ókkol far. Muindor gura gura future ókkol hóraf ói zaibo. Joldittú joldi Bormar hókumotor pressure diyona. Añárar hókkan loi, right loi nizor górot zai faribolla añárattú beci kucíc gorón. Organization of Islamic Cooperation, OIC r Chief Secretary General Doctor Yusuf Al Utaim íbar torfóttun yiánor uore hoiyé. Ar hítarar torfóttun ehónor thaimor modde faisala goríbo de topic óiye de hotá óiye de ziín niki duniyair modde musolman ókkol zulumot, perecanit, ocántir halotor modde asé de hínoré mamlaré hól goríbolla mitin íba dase gorá zar buli hoi OIC r Chief Doctor Yusuf or torfóttun hoiyé. Organization of Islamic Cooperation, OIC r mitin íba dase beggín loi o thaimot óibo November or 27 edde 28 tarík dormiyanor dui din to solibo. Ar híbar modde mitin óibo de íbar title óiye de United Against Terrorism for Peace and Development. Ziín niki terrorism ókkol, zulum ókkol, maradara ókkol, kúni ókkol goré de ínoré, ínor muhálek ar cántir torfóde torki goríbolla íbar uore gorí zaibor mitin buli hoi hoiyé. Ar OIC r torfóttun mocuwara goríbo de héçe bout kisímor torika ókkol asé. Foila cúrut Rohingya refugee r mamla ziyán niki International Court of Justice, ICJ adalotor modde mitin solibo de case yiánor babote ar Rohingya musolmanor uore tiañ foicár funds zoma goríbolla mocuwara yó goríbo. Alhamdulillah, Rohingyar mosolaré dase OIC beci mozbut gorí dóri dase faisala gorí zaibo de héndilla acá ummot dahá za. OIC r torfóttun midiyar statement modde hoiyé de, OIC torfóttun statement midiyar modde council or torfóttun mocuwara goríbo de héçe Muslim minority ziín asé, ítarar babote community ókkol loi, non member state ókkol loi, ar dase hás gorí keéngorí tará tiañ foicár fund goríbo, ar IDC r mamla ziyán Rohingyar case asé híyanor uore modot goríbolla, ar hás gorí OIC r torfóttun yiánor uore behétor gorí mocuwara gorí zaibor asé. Endilla dormor, hotár, culture, solasol, maincór baf. Ar hás gorí mamla yián dase beci agenda, beci zoruri. E bosóror modde CFM torfóttun Secretary General Doctor Yusuf Al Othaimor torfóttun hoiyé. Endilla aró hoitó sailé Falastiniyanor mamala ókkol asé, zinottún ki asé ehón zulum loi mukabela gora forer, endilla violation, extremism, terrorism, Islamophobia and religious defamation will also be discussed. Inor uore zin niki Islam dormor uore naforot, zulum, endilla hóraf lorasora ókkol ódde inor uore OIC Foreign Minister or torfóttun ar hás gorí yiánor uore mocuwara gorí zaibo. Yían asé 2 din foijjonto, abar 2 dinor uore foijjonto tarár torfóttun faisala gorí mocuwara goríbar asé. Siyasi, political, humanitarian, insaniyot, economic, tejarot, social, cultural, oinno ar dusarar mamala ókkol, endilla science de technology r mocuwara goríbar, zin niki implementation progress OIC Plan for Action 2025 or plan in asé kengori goríbo yián babote mocuwara goríbo. OIC r chief Doctor Yusuf torfóttun aró yián hoiyé, Bangladecót ehónot 1 point million, 11 lak foijjonto Rohingya refugee Cox's Bazar district or modde asé. Gambiyar torfóttun file goijjé, zen niki 500 foijjonto page, zin niki memorial, zin niki Rohingya koumor uore zulum ókkol goijjé de, in asé tarár torfóttun uggwá file goijjé. Zibar modde niki hás gorí hoitó sailé 5000 or uore foijjonto supporting material ókkol asé, ende lawsuit, zin niki Borma hókumote endilla zin niki Rohingya koumor uore genocide goijjé de yiánor babote. Endilla ICJ, International Court of zin niki de hókumote. Ar Bormar hókumote ehón response de hondilla, añára Rohingya musolmanor uore hono genocide no gorí buli hoi Bormaye hoór. Mogor hoileyó Bormaye genocide goijjé de endilla 500, 5000 or uore foijjonto bec ókkol ki ókkol asé, material ókkol asé, support goijjé endilla page ókkol asé, zin Gambiyaye file goijjé de. Bormaye hono halotot misá hotá hoi no fare. 2019 November Gambiyar torfóttun file ore kúlli ICJ r modde, zen niki duniyar court, zen niki world court or modde Bormar hílaf, zen niki Bormaye Rohingya musolmanor uore genocide goijjé de, ibar modde Rohingya koumor uore hono ekkán koum fura dibar modde hono ekkán Bormaye action no lo. Rohingya koumore engori mari ká felor, engori giya ká gore, yiánor babote hono ekkán Borma furafuri nakamiyabi, Rohingya koumore genocide ottún basailo. Toi ehónor time or modde kucíc hás gorí OIC torfóttun nizam modde meeting ibá ódde OIC de, OIC ma Rohingyar de Palestinian issue r babote mocuwara gora zaibar asé. Incállah dua goró Allar hañsé, añára zin niki Muslim country r modde musolman ókkol duniyar modde duk fadi tarár masalare hól goríballa OIC torfóttun beci main point loi hotá hoibar asé. January 23 tarík 2020, ICJ r modde yiánor uore hás gorí hoiyé kanuni hísafe professional measure ham gorí faisala gorí zaibar. Ar aró sob hókumot Bormar ar hítarar torfóttun fottíkkan step ore zen niki tará power modde yiánor uore basai loi fara foribó. Genocide or torfóttun, koum fura de karwai torfóttun, koum fura de karwai no de endilla manúic ókkol no maribólla, endilla serious mental disorder endilla manúic ókkol de dorbodor gorí fele manúic ókkolore normal halot gán luksan foóñsa, ar héndilla inottún basai loi falla. Ar hás gorí hoitó sailé zen niki Bormaye goijjé yián de asé furafuri Genocide Convention, genocide goijjé. Aró de asé aró zen niki hoitó sailé endilla zulum goijjé de evidence sobut ókkol genocide goijjé endilla yían de asé court or modde 6 macot zen niki ICJ r modde. Héndilla September 22 tarík United Nations Special Rapporteur zen niki Bormar insaniyotor hókor babote zibá niki zimmadar Thomas Andrews íbar torfóttun satellite or torfóttun photograph goijjé de héçe de asé Rohingya ókkolor fara zen niki Khan fara, yar ziyánor niki hoitó sailé Kaniya hoó, zen niki Arakan Rakhine State or modde. Ar híbar modde Rohingyar fara ókkol military ókkol de asé ki gorí félaiye 2017 modde lead gorí félaiye destroyed zen niki ethnic cleansing hoitó asé, yiánor uore hoiyé de asé. Honó time or modde OIC torfóttun full support Rohingyar issue r uore. Incállah dua goró, Allah de asé Rohingyar masala hom time or bútore hól óibo. Foila cúrut Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen. Yar baade United Nation or modde asé de Foreign Secretary Masud bin Momen. Ar e duwá maincóttun test positive for COVID-19 coronavirus. Ar ítarattún COVID-19 positive coronavirus lot faiyé buli hoi UNB r hóboror modde hoiyé. Ar ítara torfóttun ekkán joint planning accíl, ziyán niki añára Rohingya musolmanor mamalatte, Palestinor mamalar babote Ninja hoó de zagar modde uggwá dhoóñr OIC r meeting ó accíl. Ar meeting híba de asé cancel gorá giyé Uánor zoriya ar hítarattú hottún COVID-19 coronavirus positive lot faiyé dé yíanolla bóli. Bangladecór foreign minister de foreign secretary ar hítara dece ehón cántir torofótti taráre ehón isolation ekkán zagar mazé taráre cánti gorí raká giyé, raká za. En hoiyé dé Ministry of Foreign Affairs torfóttun aziya hóboror mazé hoiyé. Ar ítara duní zonor torfóttun toiyari goijjíl ó zagar mazé zaibolla ninjar mazé aziya beinna buidbarir thaimor mazé salic hát baror OIC r Council Foreign Ministry, CFM r mitinor mazé cámil óibolla bóli házir óilde aiccé. Ar hítarar torfóttun OIC r ninjar mazé OIC r zibá mitin óibo híbar mazé zaibolla planning goijjíl dé híba cancel gorá giyé. Ar hítara duní zonor torfóttun COVID-19 positive lot faiyé bóli hoi mongolbare hóboror mazé yó hoiyé. Ar hítara baár decót sófor nogoríbar age ar hítara duní zonor torfóttun COVID-19 test goijjé dé héçe positive ó faiyé. Ar hítarare ehónor thaimor mazé maintain quarantine following health guideline taráre dece ehón alamiyotor sáte cánti gorí taráre rakónot zoruri ar taráre ehón alamiyotor hálotor taráre following gorá zar bóli hoi. Ar tará OIC mitinor mazé cámil óit no.